George o Delfan Mae Glwchog ydw i, un o bentre Hermon ger Crymych yn Enedigol, a chefais fy addysg yn yr ysgol leol ac ysgol uwchradd y Preseli. Wen i yn un o'r rhai cyntaf a fynychodd ar ysgol pan agorwyd hi yn 1958. Oedd hi yno, es i goleg y Drindod yng Nghaerfyrddin. Bu'n digon ffodus i gael fy swydd gyntaf yn ysgol Llandudwch ger Aberteifi yn 1968. Yn 1975, cefais swydd athrawes yn ysgol gynradd Hermon, nôl yn fy Nghanefin. Ac yno y bues i hyd nes i'r ysgol Gai gyda Tristwch Mawr yn 2006. Bu'n yn brifathrawes dros dro am y 7 mlynedd olaf. Amser da iawn, gyda chydweithio hapus iawn rhwng pob aelod o staff yr ysgol. Ar ôl priodi Eirwyn yn 1981, symudon ni i fyw i bentre Maen Clwchog. Ymhen ychydig amser, ymaelodais a changen Merched y Wawr yn y pentre. Pleser oedd cael dal y swydd ysgrifenyddus Cangen Maen Clwchog 2004 yn ddidor, ond rydw i wedi bod yn ysgrifenyddus am 19 o flynyddau i gyd, rhwng 1988 a 2015. Yng nghyfarfod mis Mai, yr olaf yn y flwyddyn, y gwaith yw dewis rhaglen ar gyfer y tymor sy'n dod. Y dasg yw cael amrywiaeth o gyfarfodydd yn siaradwyr, cyniawiau a mynd i weld llefydd o ddiddordeb. Mae pawb yn dod â syniadau a phawb yn rhoi ei farn. Ceisio dewis cyfarfodydd yn ôl y galw a'r diddordeb. Yn dilyn pob cyfarfod, rwy'n ceisio rhoi adroddiad yn y papur bro. Mae hyn yn bwysig i greu a chynnal diddordeb yr aelodau yn ogystal â rhoi gwybodaeth i bawb sy'n darllen. Un o'm diddordebau yw tynnu lluniau, a dwi'n mynd â'r camera da fi i bob cyfarfod. Ar ôl datblygu'r lluniau, byddaf yn ei rhoi mewn llyfr lloffion. Mawr yw diddordeb pan fyddwn yn dangos hen luniau i'r aelodau mewn ambell gyfarfod yn awr ac yn y man. Diddorol yw mynychu y pwyllgor hanbarth sy'n digwydd 4 gwaith y flwyddyn. Rhaid dweud bod swyddogion Cangen Maen Clwchog yn ffyddlon iawn i'r pwyllgorau yma. Bu'n drysorydd rhanbarth Benfro hefyd o 2008 i 2013 a mwynhau y gwaith yn fawr iawn. Cynhelid cyfarfod cyllid yn genedlaethol 2 waith y flwyddyn yn Aberystwyth. Bu cyfarfod a swyddogion y rhanbarthau eraill yn fuddiol iawn ac yn agoriad llygad mewn sawl ystyr. Bu'n llwyddiannus hefyd i sicrhau arian o gronfa'r loteri 2 waith. Y tro cyntaf, trefnwyd taith i Lanberis a thref Caernarfon, i gael golwg ar yr amgueddfa lechi, trip ar y tren bach o gwmpas y llyn, taith mewn bws o dan ddeiar i weld gorsaf Gwobr Dinorwig a thro i dref Caernarfon. Arhoswyd dros nos yn Llanberis. Eithbwyd ar daith diwrnod i Gaerdydd hefyd, ac a cyfle i ymweld â'r bai. Y Senedd, Canolfan y Millenniwm, taith mewn cwch a hefyd mewn tren ffordd o gwmpas y bai. Prynwyd cyfrifiadur, argraffydd a chamera hefyd o ganlyniad i haelioni'r loteri. Cafwyd arian loteri am yr ail waith yn 2014, trefnwyd taith y ddysgol arall i Ogledd Cymru. Buom yn ymweld ar ysgwrn Trawsfynydd, sef cartref Heddwyn, amgueddfa Lloyd George yn Llanymstymdwy ac aros dros nos yn rhef Caernarfon. Y diwrnod dilynol aethbwyd i Lanberis a mynd ar y tren i Gwobr Wyddfa. Mawr oedd y mwynhad ac fe aeth y trefniadau fel watch.
Gan nad yw llawer o'r aelodau yn mynd ymhell mewn teithiau carn, mae'r teithiau yma yn gyfle iddynt ymweld â lleoedd newydd am y tro cyntaf. Prynwyd taflennydd a sgrin i ddangos lluniau hefyd. Mae'r rhai aelodau yn cael mwynhad wrth gystadlu yn y cwis cenedlaethol bob blwyddyn. Mae ymateb da i'r cwis yn rhanbarth Benfro, gyda tua 15 o dimau'n cystadlu. Rydw i yn un o 4 aelod sydd yn y tîm. Rydym wedi cystadlu 6 gwaith, gan ddod yn gyntaf 2 gwaith, a dod yn ail 2 gwaith hefyd. Beryl John ydw i. Fi yw llywydd Cangen Maenclochog. Fi sydd wedi enwebu Maureen. Am y gwaith da mae'n neud, a gwaith trwyadl mae'n neud. Os blynyddau bellach, a ni'n cydweithio yn hyfryd iawn. Mary gyda ni hefyd. A dwi wedi paratoi pwl bach o benillion i chi i ddweud amdani, os yw hynny'n iawn. Right. Trwy treigl y flynyddoedd, i 20 am 1, a fi erioed sgrifennydd morweithgar a Maureen. Mae'n graig i Gangen Clochog, mae'n gwybod be di be. Ychydig eiriau dethol sy'n rhoi pawb yn ei le. Fi hefyd yn drysorydd y rhanbarth yn ei thro, rhoi trefn ar y cyfrifon heb pws na thalu ho. Fi'n mynd ar 4 olwyn rhai'r Fiat mewn full speed, i holl bwyllgorau'r merched a chyrraedd na mewn pryd. Mae'n dda am chwyddo'r gronfa drwy golli chwys wrth gwrs, cael siar o banc y loteri yn orlawn yn y pwrs. Fi'n lloffa hint y gangen, heb hawlio erioed yr un ffi. Mae stor ei llyfrau lloffion bron bod yn llenwi'r tŷ. Rho'n 1000 o ddiolchiadau i un sy'n haeddu'r clod. Boed i fi ddal i gynnal am amser maeth i ddod. Dwi'n teimlo bod fi'n gweud bron bob peth am Maureen myna. A dwi'n gwybod bod Cangen hefyd yn teimlo gwmws rhywun beth. Dwi'n meddwl bod Merched y Wawr, mae Merched y Wawr yn bwysig i fi, achos yn y cyfarfodydd ni'n cael trin a thrafod pob math o bethau trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg.